pakai ini loh kalau lagi batuk tapi nggak suka minum obat. Ini madu Vitasma, Mom, yang sekaligus dapat mengobati asma dan segala permasalahan pernapasan seperti bronkitis, flu, batuk, dan alergi. Madu Vitasma ini di dalamnya sudah ada kandungan ekstra jintan hitam, rimpang jahe, dan ekstra daun ceker ayam. Jadi Mom, madu Vitasma ini mengandung 100% bahan-bahan herbal berkualitas serta sudah teruji secara klinis. Jadi aman dikonsumsi dan tidak membuat ketergantungan. Cobain ya Mom, pakai yang alami pasti hasilnya lebih sehat. Langsung cek keranjang oranye.